Кыайыы 75 сылын көрсө биһиги нэһилиэкпитигэр ким домнуллубат, туох домнуллубат диэн араас үлэлэр ыытыллаллар. Биһиги бүгүҥҥэттэн алтынньы ыйтан саҕалаан бу рубрикаҕа нэһилиэкпит ветераннарын уонна кинилэр олохторун туһунан кэпсиирбитин саҕалыыбыт. Оччотооҕу 1941-45 сылларга биһиги нэһилиэктэн барыта 125 киһи сэриигэ ыҥырыллыбыт. Кинилэртэн сөрүү хонуутугар хааннарын тоҕон 74 киһи сэрии хонуутугар охтубуттар. Онтон эргиллэн кэлбиттэр 51 киһи. Бу 51 киһи кэлбит буойуттарбыт, фронтовиктар суруйан хаалларбыт ахтыылара биһиэхэ культура киинин ситим фондатыгар хараллан сыталлар. Ол ахтыылартан биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар уонна дьонноругар-сэргэлэригэр бу ахтыылары ааҕан кинилэр олохторун, кинилэр хайдах сэриилэспиттэрин кэпсиэххитин баҕарабыт. Бүгүҥҥү кэпсиир киһибит Хорсунтан булдьа куттанар диэн ааттаан Кириэстээххэ Кириэстээх олохтооҕо Семенов Афанасий Гаврильевич туһунан суруллан хаалбыт ахтыыны эһиэхэ иһитиннэрэбитин көҥүллээҥ. Хорсунтан буулдьа куттанар диэн ааттаах биһиги нэһилиэкпитигэр олорор, олорбут Семенов Афанасий Гаврильевич туһунан ахтыы суруллан хаалбытын эһиэхэ бүгүн иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Кириэстээххэ Афанасий Гаврильевич Семенов диэн бар дьон улаханнык ытыктыыр, эйэҕэс майгылаах, оонньуулаах-күлүүлээх, 75 саастаах мааны кырдьаҕас олорор. Кини 1942 сыллаахха Ленскэйгэ холкуос сорудаҕынан Туруктаҕа леспромхозка үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллыбыт эбит. Челябинскай куоракка байыаннай үөрэххэ биир ый үөрэнэн баран, өрдөөҕүтэ ити куоракка сылдьан оннооҕу дьон Якутия диэн ааттаах уулусса баарын туһунан кэпсээбиттэрин сүрдээҕин үөрэ истибитим. Ити арааһа сэрии саҕана саха саллааттарын кытта сибээстээн ааттаммыт уулусса буолуохтаах. Саха саллааттара Уралга элбэхтик тохтоон үөрэммиттэрэ биллэр. Сталинградка баар эшелоҥҥа алта сахаттан Афанасий Семенов соҕотоҕун түбэспит эбит. Хаан тохтуулаах хабараан киирсиилэр буолуохтарын саллааттар билэллэрэ, бэлэмнэнии бөҕө барара. Афанасий Гаврильевич албан аатырбыт Сибиири тулуурдаах хорсун дьонун түммүт Родимцев дивизиятыгар түбэспитэ. Бу сибиряктартан немецтэр толлоллоро. Дивизия Сталинград уот будулҕаныгар албан аатын түһэн биэриэхтээҕэр эбии хаҥаппыта, бэйэтин аналын чиэстээхтик толорбута. Немецтэр өрө көтөн испит өргөстөрүн, кылааннарын тоһуппута. Автоматнай рота састаабыгар Биһиги киһибит ытыалаһыы ортотунан хоһооҥҥо хоһуллубут, ырыаҕа ылламмыт улуу Волганы туораһар. Ити үлүгэр өлүү-сүтүү үҥкүүлээбит, өлөр-тиллэр мөккүөрүгэр сылдьан өрүс улуутун улуута суоҕун, толкуйдуур өйдөөх буолсугун дуо? Нөҥүө биэрэккэ ньиэмэстэр утарсыылара ураты күүстээҕэ. Афанасий сэриигэ ситиннэ бастакы сүрэхтэниитэ эбит. Мин ыйытыкпар Афанасий Гаврильевич бэйэтэ да дьиибэргээн туран өлүөм диэн санаа киирбэтэҕэ диэн эрэллээхтик эппитэ. Эрдэттэн санаалара түспүт дьон үгүстүк өлөллөрө диэн кини кэпсиир. Хорсунтан булдьа куттанар диэн мээнэҕэ этиллибэтэх быһыылаах. Дьэ, салгыы ахтыыга бу курдук кэпсэнэр. Атаака саҕаланар, снарядтар дэлбэритэ тэбэллэр, сири титирэстиир булдьалар быыстала суох иһиирэллэр. Сири такайыта көтөллөр, биир кэм ньирилээн бурҕаҥнаан олорор, буруоттан күн өлбөөрөр. Наар инники дьулуһуу, тыын быстарынан инники эрэ былдьаһыы. Табаарыстара ити-бу охтоллор, сороҕор снаряд дэлби тэппит буоругар буруотугар сүтэллэр. Пулеметнай точканы үрэйэллэр, наар инники кэмэллэр. Сыта-сыта ытыалыыллар. Кимэн киириигэ 50 киһиттэн түөрт эрэ буолан тыыннаах хаалбыттар эбит. Хонооһойу бу сырыыга киһи сөҕүөн да курдук булдьа да, снаряд да таба сүүрбэтэх. Иккис күнүгэр эмиэ уоттаах атаакаҕа биир киһибит атаҕар табыллар, балтараа ый устатыгар эмтэнэр, чааһыгар төннөн кэлэр. Эмиэ кимэн киириигэ түбэһэр. Уҥа оҥкулларыгар бааһырар, эмиэ госпиталь. Эмиэ эмтэнии. Тыын ылаҕын, бааһын кэм да буоллаҕына, эттиин-хаанныын сынньанаҕын, өйгүн-төйгүн булунаҕын, уһуну-киэҥи саныыгын. Хонооһой аны туран 1943 сыллаахха Ленинград туһаайыытыгар быраҕыллар. Нарва аттыгар тиийэр Ленинград куораты блокадаттан босхолоһуу кыттыылааҕа буолар. Санныгар бааһырар кыһын Ленинградка биир дойдулааҕа Петр Осипович Сидоровы көрсө түһэр. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин нэһиилэ билэллэр. Улахан үөрүүттэн арааһы көрсүбүт буойуннар ытаһаллар. Быыс булан командирдар икки саха буойунун нэдиэлэ кэриҥэ сынньалаҥҥа таһаараллар. Дьэ, дэлэччи кэпсэтэллэр, сынньаналлар, төрөөбүт дойдуларын ахтылҕанын ахтан ааһаллар, отонноон сииллэр. 1944 сыллаахха Латвияны босхолуур иһин кыргыһыыга балтараа ый кыттар. Тааҥканнан утарыта киирсии кэмигэр түбэһэн түөрт ойоҕоһун, хараҕын, түөрт тииһин солотор. Ыараханнык бааһырар. Иҥэриитигэр, түөһүгэр оскуолкалар билигин да хатана сылдьаллар. Сааһырдаҕын аайы бэйэлэрин биллэрэллэр, улам күүһүрэн иһэр. Сэрии хонуутугар ыараханнык бааһыран сыттаҕына, санитардар кэлэн бааһырбыттары хомуйан барбыттар. Хайдах эрэ кинини ылымыах курдук буолбуттар. Баҕар өлбүт диэн санаабыттара буолуо. Быһылаан быыһыгар чахчы илдьимээри гыммыттарын билбитэ дуу, алҕас өйдөөбүтэ дуу. Баҕар ынырык кыргыһыыларга сылдьан бу хаана да хойдубута буолуо. Санитардары автоматынан ытыалаары ыксатан ыт соһор тэлиэскэтигэр тиэйтэрбит. Ытыалаһыы ортотунан кыл мүччү түһэн тахсаллар. Сыаллаан ыталлара, арааһа көрө сыталлар быһыылааҕа диэн Хонооһой сэһэргиир. Хайдах ити үлүгэргэ тыыннаах хаалбыттарын бэйэтэ да бэркиһиир. Ыт барахсан бааһырбыт саллааты кыргыс хонуутуттан соһон таһаарбыт. Хонооһой ыты ол иһин олус ытыктыыр, өрүһүйээччилэрим, доҕотторум диэн ааттыыр. Эмиэ Ленинград госпиталыгар уһуннук эмтэнэр. Өлүөм суоҕа диэн бигэтик эрэнэр киһи өлбөт. Быһыылаах диэн бу кырдьаҕас саллаат бигэтик быһаарар. Кырдьыга да оннук буолуо, санаатын күүһэ, ол иһин күүскэ охсуһуу, олоххо тардыһыы өлүүттэн быыһаатаҕа. Мин санаабар, бу Афанасий курдук уоттаах сиригэ ситинник өр кыттыбыт, ууну-уоту ортотунан ааһан, хаста да бааһыран, тыыннаах ордон эргиллибит саллаат ахсааннаах буолуо. 1945 сыл ахсынньыга биһиги киһибит кыайыы кынаттанан дойдутугар эргиллибитэ. Аҕа дойду сэриитин бастакы степень орден Кыһыл Сулус орденнар, элбэх бойобуой медаллар буойун хорсун сырыыларын туоһулуура уонна килэбэчитэн бу кичэллээхтик хараллан сыталлар эбит. Дойдутугар кэлээт үлэ үөһүгэр киирэн 25 сыл устатыгар сылгыһытынан, бостуугунан үлэлиир күндү түүлээх сонордьута буолар. Афанасий Гаврильевич бу мааны киһини саха омук биир ытык кырдьаҕаһын чэгиэн-чэбдик үөрэ-көтө сылдьарын быйыл Сунтаарга Улуу Кыайыы 50 сылын өрөгөйдөөх ыһыаҕар көрсөн үөрбүтүн, оҕонньору кытта ирэ-хоро сэһэннэспитин туһунан бу ахтыыга суруйбут. Автор ким суруйбута биллибэт, ол гынан баран бу ахтыыннан көрдөххө Кыайыы 50 сылыгар аналлаах ахтыылар буолуохтарын сөп. Онтон быйылгы Кыайыы 75 сылыгар бу ахтыылар хос ааҕыллан дьон-сэргэ бойобуой фронтовик олоҕун уонна сэриилэспит бу историятын эһиэхэ иһитиннэрдибит.